Bismillahirrahmanirrahim. Ve emma lemma. Ja lemma ew yek jî hurufê ku tê de hatibû îxtilafkirin lemma bû. Yanî ka herf e ya jî îsm e. Ew digot bel mel mesderiyetû ve lemma rabîtetû fîl esah ji herfê ye. Çand metnê de were gotibû ja şerhê de dibê çê. Dibê fe inna fîl erebiyetî ala thelatheti eqsam. Lemma di erebî de sê qism e. Bedle ji pêş her sê qisma. Nafiye tîn bi menzîletî lem. Nafiye heye weka lemê ye. Tamam. Nehû lemma yeqdî ma emereh. Însan hê nekiye tişê ku Xweda emrê wî kiriye yan aniye cî. Bay gotiye lem yeqdî yanî. Ey lem yeqdî ma emerehu bihî. Wextê vê çaxê zaten lem vê çaxê herf e. We îcabiyetîn bi menzîletî îlla. Îcabiye heye. Ê olum olum bûntûnê yanî ê tiştê bûnê ew îfade dike. Îcab û selb qarşî hev e. Selb nebûn yanî olumlu olumsuz. Ya olumlutî. Yanî ê ew bûyîn. Tamam. Îca îcabiye weka lemê heye. Nehu qewlihim ezemtu aleyke lemma feelte keda. Yanî îlla feelte keda. Ey îlla feelte keda. Yanî mana çawa yanî ez min ezim kir îlla tu wa bikî yanî ma tu min ke îlla feele keda. Ez te naxwazim îlla filan tiştî bikî ez te dixwazim. Ve hiye fî hazeynî qismeyn zaten herfin pî ca de ji kesîn herf e. Van her du qisma de lemma herf e. Ve thalith ê se îxtilafî ev e. En tekûne ku ev lemma bive rabîteten bağlamiş bike girê de li wicûdî şeyin wicûdê xeyrî wicûda hebûna tiştekî bi hebûna tişkî din ê. Yanî rebta wicûda cewabê bike bi wicûda şertê. Nehu lemma canî ekremtuhu. Yanî wextê hat ca min, min jî îkrama wî kir. Yanî îkramê bi çi va girê daye? Bi mecîetê da. Bize feyna rabetet girê daye, bala kiriye. Wicûdel îkramî, hebûna îkramî bi wicûdîl mecî. Vê lemaya rabîte jî ye, loma dibê rabîte. Wextulîfe fî hadî, îşte îxtilaf viya de heye. Feqale Sîboyhî, Sîboyhî gotiye, Înneha herfu wicûdîn li wicûd. Meqûlê qale înne tê xwendin ha. İşte qale înne tê xwendin. Mes nabêjî enneha, tê bêjî înneha. Tamam. Ew cümle mef'ûlê qale ye. Mef'ûlê qale cümle ye. Înne jî cümle ye. Ew ma ba'dê xwe ma enne mufred e. Sibeyî gotiye înna herf wicûdîn li wicûd. Gotiye herfa hebûnê ye ji bo hebûnê. Yani hebûna şertê, hebûna cewabê ji bo hebûna şertê. Ve qale el-Farisiyyu ve cemaetun, wan gotiye, İnneha zarfu zemanî bi mana hînin, gotine zarfu zeman mana hînê ye. Ve rudde bi qewlî teala hatiye redkirin bi vê ayetê, Felemma qadeyna aleyhil mewte. Ê ku îhtîraz kirine gotine ka ku mana hînê be ka li vir ê çawa bibe. Tamam. Vê ayetê hatiye redkirin. Wextê me qeda kir serê mirinê ser behsa Hezretî Suleyman dike. El ayete Ev ayete ku dibêjin ya mesela dan suna hedîsa de dibên el hedîse. Sona ayeta de dibêjin, dawiya wan de dibêjin el ayete yanî temîm bil ayete. Ayetê tam mef'ûlê felek mehzûf yani temîm e. Fehm dikî? Yani tu ayetê tamam bike. Me ew qas got tamam ke. Velemma qedeyna aleyhil mewte ma dellehum ala mewtihi illa dabbetul ardi terklu min sete. Dama ev. Fehm dikî? Pekî çawa ev tê ev farsî wana bi vêya tên redkirin? Çawa vê ayetê dibe reddiye ji wana ku lema ne bi mana hînê ye çawa? Wedar dike. Lienna çunkî lema lew kane zerfen eger wek ku dibêjin mana hînê zerf be lehtacet îla amilîn ye'melu fî mehelliha en nesbe. Wê îhtiyac çêbibe, îhtiyaca wê çêbibe bal amilekî ku emel bike di mehelê de, çima nasib zerf gere tiştî wan de emel neke. Tehleqek wan hebe. Ê wedalike el amil yehtac bal amilekî hebe. Ew amil jî îma qedeyna di vê ayetê de ya wê qedeyna be. Ew dellehum ya me xwendiya ma dellehum felemma qedeyna aleyhil mewte ma dellehum ala mewtihi illa dabbetul ardi te'ekulu min se'tehu. Ayetê were ye. Ya wê qedeyna li vir be ya wê ma dellehum a ku tê. Çima îz leyse me'ena siwahuma çunkî bi me re xeynî van herdiya tune. Ê we kewnul amilî qedeyna merdûd. Ku em bêjin amil qedeyna ye li vir çênabe, hatiye red tê redkirin. Çawa tê redkirin? Bi ennel qailîne bi enneha îsmün. Ê ku dibêjin lema îsm e, ze'emu enneha mudafetun îla ma yelî. Ew dibêjin tê îdafekirin bal ê dû xwe. Yanî dibê qedeyna mudafilîhî wî ye. Ê ku dibên îsm e, bi mana hînê ye, dibê fêra piştî wî ew cumleyê piştî dibê mudafilîhî wê. Ê wel mudaf îleyh la ya'melu fîl mudaf. Mudaf îleyhî di mudafê de emel nake. Öyleyse eger îsm be qedeyna nabe amilê wê. Tu nikarî qedeyna tê de emel bikî. Çima çi qede mudaf ileyhi ye. Mudaf ileyhi jî mudaf ile amel nake. Çi bên ismet bên ma ba'dê mudaf ileyhi ye ê piştî wê. Ê ku atê qedeyna mudaf ileyhi be biçe te amel nake. Ve kewnu amilî dellehum. Yek bîje way dellehum jî heye. Ê dibê ku amil dellehum be ew jî merdûd in. Hatiye redkirin. Çawa bî enne men nafiye te. Çunkî mayê nafiye ma îsmê enne ya nafiye sifetê mayê ye. Loma ez nafiye te dixwînim. Bê mayê nafiye la ya'melu ma ba'da fîma qebleha. Ma ba'dê di ma qeblê de emel nake. Mayê nafiye. Ew jî ma dellehum mal û re ye. Delle jî piştê wê ye. Ê piştê mayê, piştê nefiyê, ê berê wê de emel nake. Ê lema berî wan e. He? Ê demek nabe emel, amil dellehum jî nabe. Ve îza betele en yekûne leha huna amil. Wextê betal bû ku amilê wê li vir hebe. Yanî amilê wê tune. Ê dê me manê mehele jê rabê tune. Te'eyene illa mewdi'a leha minel i'rab. Şayê mueyen bû kesîn bû ku mehele jê rabê jê wê ji irabê re tune. Ve zalike yeqtedî l herfiyet. Ê ku mehele ji wan irabê tune çi ne? Herf in. Ev ya ji herfiyetê dixwaze. Ê demek yê herf e ne îsm e. Fehm kir? Ve cemî'ul hurûfî mebniyetun. Temamê herfa mebnî ne. Ne werê? Çawa terkîba wir? وجميع الحروف جميع مبتدأ الحروف مضاف إليه الصلة مبنية خبر الصلة. تمام حرفان مبنية. لما فرغت من ذكر علامات الإعراب وبيان ما اختلف فيه منه من ذكر علامات الحرف وبيان ما اختلف فيه منه ذكرت حكمه. ذكرت بوچه؟ ذكرت جواب لما. جواب لما. زمان ازوالا بوم ذكر علامة إعرابي وبيان حتى ذكرية وبيان إيه اختلاف شيء بعدين علامة إعرابي علامة حرفي. وقت ازوالا ذكر علامات حرفي وبيان إيه اختلاف كن دوان داش حرفي. ذكرت حكمه مذكر كل حكم حرفي. وأنه مبني هو حرف مبنية لا حظ لشيء من الكلمات في العرب. تبار تنه. تباي تنه. تشتكيش كلمة حرفي إعرابي ده. أفقد مهرن. والكلام لفظ كلمة قدام. كلمة اسم فعل وحرف من هرسجكو والكلام لفظ مفيد. كلام لفظك فايدة ليه. تركيب كه؟ الكلام مبتدا اسمه. لفظ لفظ خبر اسمه. مفيد صفة اسمه. صفتي لفظ لفظ ليس لفظ. لما أنهيت القول في الكلمة وأقسامها الثلاثة. چه زمان مسونا خبردان آنید. حقی کلمه و هر سه قسمه ویدا. شرعت في تفسير الكلام. مدس بيك تفسير كلامي. وفذكرت مذكر كير أنه كلام عبارة عن اللفظ المفيد. demek لفظك فايدة ده. ما بالي قلت لفظ الصوت المشتمل على بعض الحروف. دقيق حرف ده وفي مفيد جراء إفادة معناه كبير. صحيح حسن بس حتى سني. جاوب ونعني باللفظ. قائمة بلفظي الصوت المشتمل على بعض الحروف. ما باليش قلت تعرف كلمة ليش ما قلت وقت ما قلت قول مفرد يا. demek لفظ شيء أو دنجك شامل سهل كحرفات يعني إك حرف ده أو ما هو في قوة ذلك. ياجي ده حكم زيادة. ما زيادة بيجي؟ çünkü أنا مثلا ضميرا مثلا إدريب. قد صوت وتتن أما ده حكم زيادة çünkü شيء كوش أويراتين جي لفظي راتين شو راشتي. إذا فالأول إيكو صوت شامل سهل حرف ور نحو رجل فراس نوري. والثاني كالضمير المستتر في نحو إضريب إذهاب المقدر بقولك أنت. أو جد حكم ودا يعني أو تنا مثلا استعارة كنش إجراء أنت. حكم دبي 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 وك لفظي حكمية. تمام؟ يعني çünkü أو حكم كش لفظي راح جبرها تدي عطف ستة تكرن مثلا تكي جراتي. نوري. يودا بينام ستر. ونعني بالمفيد. مفيد قائمة ما يصح الاكتفاء بإيكو صحيح بمر بي بس بك يعني بي أو بك اكتفاء بك. تمام؟ Tamam. يعني ما يعني والله يتنان. Evet. فنحو قام زيد كلام. مثلا قام زيد شيء؟ كلامه. Evet. ها؟ Evet. شما لأنه لفظ يصح الاكتفاء بتكاري بس بكي يعني تكاري بوي اكتفاء بكي. Evet. ونحو زيد أما زيد الثاني ليس بكلام. Evet. لا كلامه. شما لأنه لفظ لا يصح الاكتفاء بلفظك نص حمر بي اكتفاء بك. Evet. وإذا كتبت زيد شو زيد شيء زيد كيف هذا نوع كان وري. Evet. وإذا كتبت زيد قائم المثل تسك كاتكي زيد قائم ياسكر. Evet. فليس بكلام فيجنا كلامه. شما لأنه وإن صح الاكتفاء به الاكتفاء به صحيحة لكن ليس بلفظ ما لفظه. لفظ قال صوت به. ياسكر يبيا. وكذلك إذا أشرت إلى أحد بالقيام الخمس يكي روابك بيجرابه. Evet. ومعنى قمة جوابك بيجروني. Mana uqde أليس ليس بكلام ne kelamı. Çima? لأنه ليس Evet. بلفظ. لفظ شو؟ الصوت المشتمل على بعض الحروف. دنجي حرف ده. أليس وليس بنا ne kelam. أليس شو؟ بسيل. بس. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.